Iya, ini foto barisan baik, nampak. Anu, Kori, nampak. Ini, no, latihan dulu. Nah, nah, ada padu, nah, jangan, jangan. Nah, bukan, ini jarak, nampak. Ini barisan, latihan, latihan. Nampak dua. Pakaian. Pak. Teori atur ni. Aduh, remaja kamu, tidak menentak di sini.